Takarjala বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত হারিয়াকুবরা এডিসি ভিলেজে তিপ্রা মথা দলের পঞ্চম প্রতিষ্ঠা দিবস উদযাপন করা হয়। এই উপলক্ষে আয়োজিত অনুষ্ঠানে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ত্যাগ করে 55টি পরিবারের মোট 194 জন ভোটার তিপ্রা মথা দলে যোগদান করেন। নবাগত সদস্যদের ঐতিহ্যবাহী রিসা পরিয়ে উষ্ণ অভ্যর্থনা জানান এলাকার বিধায়ক বিশ্বজিৎ কলই। অনুষ্ঠানে আরও উপস্থিত ছিলেন তিপ্রা মথা দলের ব্লক প্রেসিডেন্ট অর্জুন দেববর্মা, মহিলা নেত্রী সিন্ধু কন্যা জমাতিয়া এবং zonal vice chairman Sudeb Debbarma. প্রতিষ্ঠা দিবসের এই অনুষ্ঠানে ব্যাপক জনসমাগম লক্ষ্য করা যায় এবং তিপ্রামথা দলের সাংগঠনিক শক্তি আরও সুদৃঢ় হয়েছে বলে নেতৃবৃন্দ আশাবাদ ব্যক্ত করেন। বিধায়ক বলেন, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর প্যারাশুট দিয়ে উড়ে এসে মুখ্যমন্ত্রী হয়, তাই তিপ্রার ইতিহাস কিছুই জানেন না। এখন তিপ্রাসাদের বিভ্রান্ত করার জন্য তিপ্রাসা তিনজন মুরগির শিকারীর মতো করে এডিসির এরিয়ায় পাঠিয়েছেন। মুখ্যমন্ত্রীর এই তিনজন হল বিকাশ দেববর্মার, বিপিন দেববর্মার ও রেবতী ত্রিপুরা বলেন। O koidin swkang iko yang debra gala thamo lama o, yagra gala thamo lama o, nokhla o kaisa program khailaikha borok. A jumla party rok ta phaitam sapaikha, Babi mukrabo, Babi CM, Chief Executive Member, Babi nijino botabo ADC ni CM khe imang nukjak. Abo oroni ya, ayang Bangladesh ordek Madhupur ni. O Takarjala phai dabri tong phaikha. Takarjala te rasta hoy na. O Takarjala o hospital infrastructure wngya. O Takarjala area o school kwrwi. Twi kwrwi oro dabri tong phaikha bosi. Khwnai naimani thik no tongo. Chwngbo abono masao assembly thangwi. Chini Takarjala sub division, Jompuijala sub division, tang bagwi college kwrwi ong, tangwi lama kaham wngya ong, tangwi tini school o tini chini school building kwrwi ong, tangwi master kwrwi ong, ang bo a Bidhan Sabha a kokno sao. Abo saboni department sai da man? Aboni montri sabo sai man norok? Aboni montri wngkha Tripura rajyoni mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha. Tangwi chwng bono aboni bo chwng sa nangliya, bono dolno sai tongkha. Tangwi Takarjala lama rohai ang nang sala do bo. Odo nukna bo oro dui tin bar phai thangmani yagulo phano. Jompuijala Takarjala o college kaisa wngnani bagwi kok kiphano saya kho. Lama hamya tin phai bo bahai gari chalogwi. Hai phano lama kaham khlainani hwnwi kok salangya. Sabo khaya bo? O school department sabo montri saijaman? Abo mukhyamantri nino. Hamkrai montri. Ha? Bini bukhuk ki mwchango? Tok khukma khe bole tok khuknai hwnwi mwchango hai de bini bukhuk? Aro mwsa burani bua swkak rinai, khoroksa boni bua swkak rinai hwnmani, obo ki montri wngtwi bwchang sala no wng sala no? Bo khoroksa montri, sara Tripura jon Tiprasa hamkrai montri. Nwng ki omo hai kok sai mano hai do, aswk unconstitutional, osongbidhanik bhasha nwng proyog khai mano? Nwng ki montri de montri ya, ang nono swngna muchungo hai se. Mo hai sikari tang di, mo hai sikari tang di, je sikari ulo ningno ning yagono thwi paini sikari tang di hai se. Bo tai siliya. Ya bo gwdana bo ya nasik maya le uklok no saina man bo. Bo suja si ma nasik bo ulta no phai nasik maya. No kaham nai nai di. Ha? Bo se tamo te notun ADC banabo phu. Kwtal ADC swnamnai. ADC te sobai thakbo. ADC te sobar jonno. Actually, আপনি জানেননি ADC কিভাবে হয়েছে, ADC কার জন্য বানানো হয়েছে, এই schedule কিভাবে হয়েছে, আপনি কি ADC-র ইতিহাস জানেন? আমার মনে হয় না আপনি ADC-র ইতিহাস জানেন। কারণ আপনি শুধু একজন প্যারাশুট থেকে আসা নেতা। আপনি এখানে রাজনীতি করে আপনি মুখ্যমন্ত্রী হয়নি এখন পর্যন্ত আমরা জানি। আপনি দিল্লি থেকে প্যারাশুট দিয়ে পাঠিয়ে আপনাকে মুখ্যমন্ত্রী বানানো হচ্ছে। এটা রাজ্যবাসী জানে, শুধু আমি জানি না, রাজ্যবাসী সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ জানেন এটা। এর জন্যে আপনি ADC ইতিহাস জানে না। নগেন্দ্র বাবুরা, শ্যামাচরণ বাবুরা, রতিমোহন বাবুরা, এই রাজ্যতে আন্দোলন করে, টিইউজেএস আমলে আন্দোলন করে, সিক্সথ শিডিউল ছিনিয়ে নিয়ে এনেছে, কনস্টিটিউশন সংশোধন করে, সংবিধান সংশোধন করে ইন্দিরা গান্ধী আমাদেরকে সিক্সথ শিডিউল দিয়েছেন। এখানের উপজাতি আদিবাসী রাজ্যে আদিবাসীদের জন্যে, oroni Tiprasarokni bagwi, oroni son of the soil, o hani borok kwmanai kha hwnwi Sixth Schedule rimani, abo si bokak siya kulya ba, parachute bai phaiwi de tangnai ba, ADC সবার জন্যে, সবার আমরা এক লগে থাকবো hwnwi tang tongkha ta, tar mane tamo sanai saiman borok. Kwtal hapang phaikhe, BJP hapang phaikhe hwnkhe, oro phatar hani borokno dawi, oroni Tiprasano haini hai minority khainani bagwino ekta plan, obono borokni chakranto choli tongo hai.